الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى رواه آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وآل كل منهم والصحابة أجمعين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى رواه الأولياء والشهداء والصالحين والعلماء العاملين من مشارق الأرض إلى مغاربها ثم إلى روح مؤلف هذا الكتاب الشيخ محمد نواوي بن عمر البتاني وثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا الحبيب عبد الرحمن بن أحمد السقاف وثم إلى روح جولات كجو حسين الرزقي وثم إلى روح كجو الشافعي هزامي وثم إلى روح سيف الدين أمسير وثم إلى روح الحبيب علي بن عبد الرحمن السقاف وثم إلى روح كجو صالح رملي وثم إلى روح كجو محمد شريف الدين عبد الغالي وثم إلى روح خصوصا إلى المرحوم الأستاذ سيف الدين عبد الرحيم إن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة وإلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Hadirin hadirat jamaah yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah malam ini kita dapat hadir di majelis yang mulia ini. Kita meneruskan kembali pengajian kitab Tafsir Marah Labid atau Tafsir Al-Munir setelah kita tawakufkan sementara karena menyambut kedatangan bulan suci Ramadan. Pada pembukaan ta'lim hari ini kita mendengar kabar yang cukup mengejutkan, kabar yang juga membuat kita sedih tentunya. Allah panggil salah seorang pengurus, salah seorang ketua daripada Masjid Al-Mubarakah ini, Ustaz Dr. Saifuddin Abdul Rahim. Allah yang lebih sayang kepada beliau, apapun sebabnya, entah itu karena beliau sakit ataupun tidak, Allah sudah gariskan bahwa hari ini adalah hari di mana beliau kembali kepada Allah. Yang lain-lain itu hanya sebab. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Katakanlah, sungguhnya kematian itu akan berlari mengejar kamu, dan kalau kalian lari daripada kematian, kematian itu akan menjumpai kita. Hari ini adalah hari di mana ajal kepada beliau sudah sampai. Kita pun akan menyusul beliau. Kita berharap kepada Allah, semoga apa yang sudah dilakukan oleh beliau untuk kemaslahatan masjid ini, untuk kemakmuran masjid ini, semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan menjadi amal jariah bagi almarhum yang mengalir terus pahalanya walaupun beliau hari ini sudah meninggal dunia, meninggalkan kita sekalian. Termasuk diantaranya adalah ta'lim kita pada malam hari ini
ini merupakan bagian daripada amal jariyah beliau. Karena beliau datang bersama para jamaah, para pengurus ke rumah untuk meminta saya mengajar di sini. Selama saya mengajar, ada bagian yang Allah berikan kepada beliau yang walaupun beliau tidak mengajar, tetapi beliau mendapatkan bagian daripada apa yang beliau sudah lakukan. Man dalla ala khairin kafa'ilihi. Semoga Allah juga ampuni segala kesalahannya. Allah angkat darajatnya, Allah tempatkan beliau bersama para salihin. Insyaallah malam ini kita tidak akan habiskan waktunya untuk taklim semuanya. Ada bagian yang terakhir nanti kita akan buat tahlil yang khusus pahalanya kepada almarhum Ustadz Saifuddin Abdur Rahim. Sebetulnya tadi agak ragu-ragu baik itu meneruskan taklim ataupun kita buat tahlil, tetapi diputuskan kita taklim sebentar, kemudian separuh waktunya lagi untuk kita tahlil kepada almarhum. Baik jamaah sekalian yang dirahmati Allah, kita meneruskan taklim kitab Tafsir Munir. Kita berhenti pada ayat yang ke-123. Malam ini kita masuk pada ayat yang ke-124 ya. Kita baca dulu ayatnya, mengambil barakah daripada ayat Qur'anul Karim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين قال لا ينال عهد الظالمين. صدق الله العظيم. Baik jamaah sekalian yang dirahmati Allah, kita teruskan dari perkataan thumma dzakarallahu ta'ala, akhir daripada ayat ke-123 ya. Setelah itu ada perkataan thumma dzakarallahu ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa ghafara lahu wa liwalidayhi wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin. Qala radhiyallahu ankum. ثم ذكر الله تعالى قصة إبراهيم توبيخا لأهل الملل المخالفين. Kemudian setelah Allah menceritakan ayat yang ke-123 itu tentang para pemeluk agama Yahudi dan Nasrani, kemudian Allah menyebutkan kisah Nabi Allah Ibrahim alaihi salam, yakni ayat yang setelahnya 124, taubikhan,
li ahlil milalil mukhalifin, sebagai bentuk cercaan, sebagai bentuk teguran kepada para pemeluk agama yang bersalahan dengan ajaran yang dibawa oleh Nabi Allah Ibrahim. Wa dzalika lianna Ibrahim yu'tarafu bi fadlihi yu'tarafu bi fadlihi jami'ut tawaifi qadiman wa hadithan. Penyebutan kisah Ibrahim itu karena bahwasannya Nabi Ibrahim dikenal dengan kemuliaannya oleh seluruh kelompok-kelompok agama, kelompok-kelompok manusia, baik yang berada pada zaman dahulu ataupun yang zaman sekarang, yakni di mana Nabi kita menghadapi mereka. Fal musyrikuna kanu mutasyarrifina bi annahum min auladihi. Orang-orang musyrikin juga mereka merasa mendapat kemuliaan dengan bahwasanya mereka itu adalah anak-anaknya Nabi Ibrahim, ya. Orang musyrikin yang tinggal di kota Mekah, mereka merasa dirinya adalah orang yang mulia. Kenapa? Karena mereka dari kalangan keluarganya Nabi Ibrahim, ya. Bangsa Arab itu adalah suku bangsa yang berasal daripada keturunan Nabi Allah Ismail, ya. Dan orang yang berada di Mekah itu semuanya adalah orang Arab. Mereka menganggap bahwa mereka adalah keturunan Ibrahim, ada kebanggaan, ya, ada kebanggaan. Sedikit saya jelaskan bahwa suku bangsa Arab itu ada 3 golongan. Yang pertama namanya Arab Badiyah, ya, Arab Badiyah. Ini adalah suku bangsa Arab yang terdahulu. Siapa mereka? Kaum Ad, kaum Tsamud. Itu masuk kategori Arab Badiyah. Mereka sudah punah. Mereka sudah tidak ada lagi. Nah, kemudian yang kedua ada yang namanya Arab Aribah. Suku bangsa Arab Aribah. Di mana mereka tinggal? Mereka tinggal di kawasan Yaman. Ya, kawasan Yaman. Suku bangsa Qahtan itu Aribah, ya. Kemudian satu lagi Arab Musta'ribah. Arab Musta'ribah. Siapa mereka? Di antara mereka adalah keturunan daripada Nabi Allah Ismail alaihissalam. Mereka masuk kategori Arab Musta'ribah. Jadi orang-orang Arab yang berasal daripada Yaman ini kan ceritanya mereka kan datang ke lembah Ka'bah, ya. Waktu itu di Ka'bah di Mekah, di Mekah itu tidak ada penduduk, ya kan. Waktu itu di Mekah tidak ada penduduk. Jangankan manusia, hewan, binatang, tumbuh-tumbuhan tidak ada yang tumbuh di tempat itu. Karena apa? Saking gersangnya, saking tandusnya tempat itu. Kemudian Nabi Ibrahim membawa anak dan istrinya Ismail dan Hajar ke tempat tersebut dan ditinggalkan mereka. Singkat cerita, keluar sumur, ya, yang dikenal sebagai sumur Zam-Zam. Ada mata air yang dikenal sebagai mata air Zam-Zam. Nah, setelah ada sumur ini, sumber mata air ini, orang yang melalui kota Mekah yang biasanya hanya lewat saja, ketika ada sumber mata air, mereka singgah di situ. Di antara mereka yang tinggal di situ adalah suku bangsa Jurhum, yang mereka berasal daripada Yaman. Mereka minta izin kepada Hajar untuk tinggal di tempat itu. Berkoloni mereka di situ, dan kemudian akhirnya ada perkawinan antara mereka dengan Ismail. Maka keturunannya disebut Arab Musta'ribah, gitu, ya. Ibrahim kan punya anak selain Ismail.
Satu lagi adalah Ishaq, itu tidak dikategorikan sebagai Arab, ya, yang Arab yang ini. Baik. Kemudian selain mereka mengaku mereka merasa mulia karena anaknya, anak keturunannya Ibrahim, mereka juga menganggap mereka mulia wa min sakini haramihi, karena mereka termasuk orang yang menempati kota haram, yakni kota Mekah, wa khadimi baitihi, dan sebagai pelayan rumah Allah Subhanahu wa taala. Maka mereka menganggap mereka punya kemuliaan karena sebab itu semua. Wa ahlul kitabi minal yahudi wan nasara, dan ahlul kitab dari kalangan Yahudi dan Nasara, kanu mutasyarrifina bi annahum min auladihi, mereka juga menganggap mereka punya kemuliaan bi annahum min auladihi, karena mereka juga anak keturunannya Ibrahim, ya. Fahakallahu ta'ala an Ibrahim alaihi salam umuran tujibu 'alal musyrikin wal yahudi wan nasara qubula qauli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wal inqiyadi 'alal musyrikin wal yahud wan nasara qubula qauli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wal inqiyada li syar'ihi. Maka Allah menghikayatkan, menceritakan tentang Ibrahim perkara-perkara yang menyebabkan mewajibkan kepada orang-orang musyrik dan orang-orang Yahudi dan Nasrani qubula qauli Muhammadin, agar mereka menerima ucapan Muhammad sallallahu alaihi wasallam wal inqiyada li syar'ihi, dan tunduk patuh terhadap syariat yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lianna ma aujabahu Allah taala ala Ibrahim, karena bahwasannya apa-apa yang Allah wajibkan ke atas Ibrahim, jaa bihi Muhammadun, datang juga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'af'alil haji, seperti ibadah haji, wa istiqbalil Ka'bah, menghadap ke arah Ka'bah, wa fi dzalika hujjatun alaihim, maka yang demikian itu adalah hujjah ke atas mereka, ke atas orang-orang musyrik dan juga orang-orang Yahudi dan Nasrani. Faqala ta'ala, maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa idzibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin, dan ingatlah ketika Ibrahim diuji oleh Tuhannya dengan beberapa kalimat, ai bi awamira wa nawahu, dengan perintah-perintah dan larangan-larangan daripada Allah. Qila, dikatakan, qala Ibnu Abbasin wa Qatadatu, Ibnu Abbas dan Qatadah berkata, di antara perintah-perintah Allah itu kepada Nabi Ibrahim alaihissalam adalah hiya manasikul haji, yaitu adalah manasik haji, kal ihrami wat tawafi was sa'i war ramyi, seperti ihram, tawaf, sa'i, dan melontar jumrah. Wa qala Ibnu Abbasin, dan berkata juga Ibnu Abbas, hiya asyaratu khisalin, kalimat-kalimat yang Allah ujikan kepada Ibrahim itu ada 10 perkara. Kanat fardhan fi syar'ihi, adalah perintah-perintah itu, kalimat itu fardu pada syariatnya Ibrahim, wahiyya sunnatan fi syar'ina, sedangkan bagi syariat kita adalah sunnah. Apa itu perkara yang 10 itu? Khamsun fir ra'si wa khamsun fil jasad, 5 perkara berada pada bagian kepala,
dan 5 perkara lagi berada pada bagian jasad. Ammal lati fir ra'si, adapun perintah Allah kepada Ibrahim yang bagi Ibrahim wajib sedangkan bagi umat Muhammad adalah sunnah, adalah fal madmadatu, berkumur-kumur, wal istinsyaku, memasukkan air ke dalam hidung, wassiwaku, bersiwak, wa qassus syaribi, mencukur kumis, wa farqur ra'si, membelah rambut, ay farqu sya'rihi ilal janibil aymani wal janibil aysar, yakni membelah rambut ke arah kanan dan ke arah kiri. Ini ajaran Nabi Ibrahim. Belah apa namanya? Belah tengah, ya. Belah tengah itu wajib bagi Nabi Allah Ibrahim. Makanya kalau kita lihat orang-orang Yahudi itu, orang-orang Yahudi yang ortodok apalagi, rambutnya dibelah tengah, ya, dibelah tengah. Nah, kemudian Nabi kita Muhammad SAW juga disebutkan dalam kitab Syama'il Al-Muhammadiyah, itu rambutnya dibelah 2, ya, dibelah ke kanan 1, dibelah kiri 1, ya, begitu. Nah, dan Nabi kita Muhammad SAW itu suka meniru apa yang menjadi kebiasaan ahlul kitab kalau tidak bertentangan dengan syariat, gitu. Kenapa? Karena ahlul kitab ini juga mereka pongkolnya kemana? Nabi Ibrahim, pongkolnya masih ke situ. Tetapi yang diganti-ganti, yang ditukar-tukar oleh mereka, Nabi kita tidak ikuti. Begitu. Nah, jadi membelah rambut menjadi 2 itu bagi syariat Nabi Ibrahim hukumnya wajib. Sedangkan syariat Nabi Muhammad sunnah. Ya, begitu. Wa ammal lati fil badan, adapun yang berkaitan dengan badan itu fal khitan, khitan, ya, khitan sunnah. Nah, ini ada sedikit permasalahan. Tadi disebutkan di awal, bagi Nabi Ibrahim syariatnya adalah wajib, bagi kita adalah sunnah. Nah, memang diperselisihkan oleh para ulama, tetapi mayoritas ulama, jumhurul ulama menganggap sunnah itu hukumnya wajib, ya, hukumnya adalah wajib. Walaupun ada pendapat yang mengatakan sunat itu hukumnya sunnah. Dasarnya apa? Dasarnya adalah diantaranya Salman Al-Farisi ketika masuk ke dalam Islam, Nabi tidak suruh dia untuk khitan, begitu. Tapi diihtimalkan di situ sebetulnya Nabi tidak suruh dia khitan karena barangkali dia sudah khitan, gitu. Makanya dalam mazhab Syafi'i, ya, khitan baik lelaki dan perempuan hukumnya adalah wajib, ya, bagi lelaki dan perempuan hukumnya adalah wajib. Nah, Nabi Ibrahim alaihissalam, ikhtatana Ibrahim alaihissalam wa huwa ibnu 80. Nabi Ibrahim alaihissalam itu berkhitan ketika umurnya 80 tahun. Wahtatana bil qadum, dan dia berkhitan dengan qadum. Qadum itu apa? Qadum ini kalau kita lihat kamus, beliung, apa beliung? Kampak, ya, pisau lah katakan gitu. Mengkhitan dirinya sendiri menggunakan qadum, beliung ataupun kampak ataupun pisau, ketika umurnya 80 tahun. Nah, sedangkan kita, kapan kita dianjurkan untuk berkhitan? Terpulang kepada kebiasaan di mana masyarakat. Kalau orang Arab di mana Nabi tinggal, akan dihitan anak-anak yang baru lahir ketika umur mereka 7 hari. Ya. Ketika umur mereka 7 hari dihitan mereka. Ya.
Termasuk Nabi kita Muhammad dalam satu riwayat dikhitankan oleh Abdul Muttalib ketika umurnya 7 hari seperti kebiasaan orang-orang Arab. Walaupun dalam riwayat yang lain mengatakan Nabi Muhammad terlahir di dunia ini dalam keadaan sudah dikhitan. Ya, ala kulli hal masyarakat Arab waktu itu mengkhitan anak-anak mereka ketika usianya 7 hari. Ya, lebih baik sebetulnya kalau dikhitan ketika umurnya masih kecil. Kenapa? Karena nanti berkaitan dengan kebersihan ini anak. Kebetulan saya punya keponakan, dia pernah terjangkit yang namanya penyakit demam panas, kayak orang step gitu ya, step panas menggigil. Akhirnya diketahui bahwa penyebabnya adalah pada kulupnya, ujung kemaluannya itu kotor. Karena apa? Dia pakai pampers, dia sudah kencing, kan lama dalam keadaan dia basah begitu ya. Maka sisa-sisa kotoran itu menempel di ujung kemaluannya sehingga menyebabkan anak ini terjangkiti kuman. Gitu. Maka bagi anak-anak lebih utama memang mengkhitan pada usianya masih kecil. Gitu ya. Termasuk nanti ada hukum berkaitan dengan apa? Membawa mereka ke masjid, panjang ceritanya itu. Baik. Selain khitan, wahalqul anah, mencukur bulu kemaluan. Ini adalah sunnah. Nabi kita Muhammad menyuruh kita untuk mencukur bulu kemaluan jangan lebih daripada 40 hari. Ya, jangan lebih daripada 40 hari cukur. Wa natnul ibti, mencabut bulu ketiak. Wa taqlimul azfar, menggunting kuku. Wal istinja'u bil ma', dan istinja dengan air. Wa qara Ibnu Abbasin wa Abu Hayat, Ibnu Abbas dan Abu Hayat membaca Ibrahimu rabbahu bi raf'i Ibrahim wa nasbu rabbih. Ada qiraat yang membaca, Ibnu Abbas membaca bukan wa idzibtala Ibrahima rabbuhu, tetapi dia baca wa idzibtala Ibrahimu rabbahu. Dirafa'kan Ibrahim, dinasabkan Allah, Tuhan. Ya. Apa jadinya kalau dibaca seperti itu? Wal ma'na anna Ibrahim da'a rabbahu bi kalimatin minas sama' ka fi'lil mukhtabar hal yujibuhu Allahu ta'ala ilaihinna amla. Maknanya kalau dibaca wa izibtala Ibrahimu rabbahu adalah bahwasanya Ibrahim menyeru kepada Tuhan dengan kalimat-kalimat daripada langit seperti perbuatan menguji Tuhan. Apakah Allah akan menjawab segala doanya itu ataupun tidak? Gitu. Satu qiraat membacanya seperti itu. Kemudian fa'atammahunna, ketika Allah sudah menguji Ibrahim dengan kalimat-kalimat dari perintah dan larangan itu, fa'atammahunna, maka dia melaksanakannya dengan sempurna. Ay qama biha haqqal qiyami, melaksanakannya dengan sebetul-betul pelaksanaan. Wa adaha ahsanat ta'diyah, wa addaha ahsanat ta'diyah, dan menunaikannya, melaksanakannya dengan sebaik-baik pelaksanaan. Min ghairi tafritin, tanpa melampaui batas. Tanpa melampaui batas. Qala ta'ala lahu, Allah Subhanahu wa ta'ala berkata kepada Ibrahim, inni ja'iluka linnasi imaman, sesungguhnya aku akan menjadikan engkau menjadi pemimpin bagi seluruh manusia. Ay qudwatan fid din, sebagai panutan, sebagai ikutan pada urusan agama ila yaumil qiyamah,
sampai hari kiamat. Walladzi yakunu kadzalika la budda wa an yakuna rasulan min indillahi mustaqillan bisyar'i wa an yakuna nabiyyan idh lam yub'ats ba'dahu nabiyyun illa kana min dzurriyyatihi ma'muran bittiba'ihi fil jumlah. Dan yang demikian itu maka sudah selayaknya bahwa apa yang Nabi Ibrahim itu dapatkan sebagai imam, la budda an yakuna wa an yakuna rasulan min indillah, bahwa beliau adalah seorang rasul dari sisi Allah, mustaqillan bisyar'i, yang bersendirian dengan syarak atau yang dikhususkan dengan syarak, dengan syariat. Wa an yakuna nabiyyan, dan sudah semestinya kalau sudah menjadi seorang imam bahwa beliau adalah seorang nabi. Idh lam yub'ats ba'dahu nabiyyun, karena tidaklah diutus setelahnya itu seorang nabi, illa kana min dzurriyyatihi, melainkan itu dari keturunannya Ibrahim. Jadi nabi-nabi setelah Nabi Ibrahim itu semua adalah keturunannya, tidak ada yang bukan keturunannya. Ma'muran bittibaihi fil jumlah, yang mereka itu, yang dalam keadaan mereka itu diperintahkan untuk mengikutinya fil jumlah, keseluruhannya. Segala nabi dan rasul setelah Nabi Ibrahim semuanya disuruh untuk mengikuti apa yang dibawa oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Ya. Jamaah sekalian, kita akhir sampai di sini dulu, ya. Sisanya kita akan habiskan minggu hadapan. Kita akan menghadiahkan bacaan tahlil kepada almarhum, ya. Seperti yang tadi sudah kita janjikan di awal. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi,
سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم وبحمده اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين. الفاتحة وآية الكرسي وسورة الإخلاص والمعوذتين إلى روح المرحوم الأستاذ حجي شريف سيف الدين عبد الرحيم من الله يتغشاهم بالرحمة والفرح إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا نائمين حمدا شاكرين حمدا يوافي نعمه يكافر مزيده. يا ربنا وإلهنا لك الحمد ولك الملك كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجعل وأوصل وتقبل سوا ما قرأناه من سورة الفاتحة وسورة الإخلاص والمعوذتين وآية الكرسي وما هللناه من قول لا إله إلا الله آمين. وما سبحناه من سبحان الله وبحمده وما صليناه على نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المجلس هدية منا واصلة ورحمة منك نازلة وبركة ساملة نهديها ونقدمها إلى حضرة سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وآل كل منهم والصحابة أجمعين ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأمامنا وأماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأولادنا وبناتنا ولأساتذتنا ولمعلمينا ولمن أجازنا بالدعاء والأوراد ولمن أوصانا بالخير لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى روح المرحوم أستاذ سيف الدين بن
Haji Abdul Rahim Zakaria, ijalhu ya Allah min ibadikal maghfur, ijalhu ya Allah min ibadikal maghfur, ijalhu ya Allah min ibadikal maghfur. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu waj'alil jannata maswahu wa najjina wa iyyahu. Allahumma ij'al qabrahu rawdah min riyadil jannah wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Allahumma ij'al fi qabrihi nuran wa rahmatan wa maghfiratan wa ni'matan wa syafa'atan ila yaumil qiyamah. Allahumma ij'alhu hijaban lahu minan nar wa itqan lahu minan nar wa sitran lahu minan nar wa amanan lahu minal azab. Allahumma in kana muhsinan fazid bi ihsani. Allahumma in kana muhsinan fazid bi ihsani. Allahumma in kana muhsinan fazid bi ihsani wa in kana musian fatazawad an sayyiatihi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anzil rahmata wal maghfirata wan ni'mata wash syafa'ata alaina wa ala ahli jami'il qubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Irfa lahum ad-darajat wa da'ib lahum al-hasanat wa kaffir anhum as-sayyi'at wa adkhilhum al-jannata ma'al aba wal awliya wal ummahat. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah.